Кэскил, Юность Севера хаһыаттар аан бастаан Кэбээйи улууһугар эдэр корреспонденнар слеттарын иилээн-саҕалаан ыыттылар. Оҕо аймах таптаан ааҕар хаһыаттарын күннэрэ улууска тэрээһиннээхтик аастылар. Тиэмэни Туйаара Кокарева салгыыр. Хаһыаттар эдэр корреспонденнарын слетугар үс оскуолаттан Дьоҕур, Нуклеус, Сыккыс, Үргэл, Юный корреспондент, Луҥха курдук постар көхтөөх кыттыыны ыллылар. Билигин үчүгэй таһымҥа иһэллэр кэбээйилэр, онтон өссө үрдүк таһымы дабайан, үөһээ таххан, өссө киэҥ темалары хабан уһуруйар, бичийэр, толкуйдуур кыахтарын өссө күүһүрдэллэригэр мин баҕарыам этэ. Үс күн устата эдэр корреспонденнар хаһыат үлэһиттэрин кытта көрсөн, санаа атастаһан, маастар-кылаастарга үөрэнэн, бэйэлэригэр үгүс туһалааҕы иҥэриннилэр. Ол курдук сыыһата суохтук суруйуу, хаһыат материалларын ырытыы, теманы талыы, арыйыы, материалы хомуйуу, журналистика жанрдарын туһунан үгүһү биллилэр. Тыллары өстөрөгүн олох сэргэх үчүгэй уонна бу олохтоох түөлбэ тылларын тутталлара эмиэ сэргэхтик иһиллэр. Саамай сөбүлээбитим Анис Михайловна мастер-класстарын. Кини биһиэхэ интервью жанрын туһунан кэпсээбитин, уонна хайдах хаһыакка үлэлиирбитин суруйарбытын туһунан браволарын кэпсээбитэ. Нэһилиэнньэни кытта көрсүһүүгэ главнай редактор биһи курдук мөлтөх суоллаах-иистээх улууска сурутуу таһыма намыһаҕын республикаҕа сүүрбэ иһигэр сылдьарын туһунан иһитиннэрдэ. Ол да үрдүнэн сорох оскуолаларга 100% суруйтарбыт кылаастар баалларын киэн тутта бэлиэтээтэ. Дьоро түгэҥҥэ хаһыат олоҕор көхтөөх кыттыыларын иһин учууталлар, төрөппүттэр, почта үлэһиттэрэ, үөрэнээччилэр редакция наҕараадаларын туттулар. Бу дьоһун суолталаах тэрээһин аҥардас сурутуу хампаанньатынан эрэ муҥурдаммакка, улууспутугар үүнэр эдэр көлүөнэни иитиигэ-үөрэтиигэ туох эмит хамсааһыны таһаарыа диэн эрэнэбит. Туйаара Кокорева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.